Assalamualaikum kawan mancing. Saat ini saya mau mancing ke area Logong, tepatnya di daerah dekat perahu. Oke ya, semoga hari ini berhasil. Saya ini menggunakan tegek dari Oregon kawan. Oregon Poseidon. Nah, settingan lumutnya seperti ini. Ini pakai single hook. Oke ya, sip. Semoga hari ini berhasil. Oh ya, yang suka video saya bisa di like, subscribe, dan komennya agar channel ini lebih berkembang. Oke ya, semoga hari ini berhasil. Sip. Wih, Mas. Hari lah, joget betul. Betul lagi. Orang mikir ya. Orang mikir ada lewat. Dapat, dapat Pak Perahu. Oh no. Wah, potong nyari.